Thezie mu thetshe therhu petepie Kepenuopfü tsüya. U ramia rüzhü nunu, pie ha vor, pie ha ketso tei nu, nieko mia puopuo kecü, u rüzhümiako khrie, tsiu, u ramia khrie di kepekro, mu kecha nu rei, hieko va rükra vorkecü la nieko kepezie süsü pu se we. Uko pete sikeba kemhie, teicie 1994 cie, uko thepfu kemuzhie, thechü hau nunu, u ramia kene sedelie. Mu teicie 82 sie nu, Nagamia kene hau nu, u ramia ue thiedzü rei kevitho sünu ngulie di tuo zo. Derei tsiu ba nu kevitho puo kenie süha chüliekecü, sü chülie. U neithor we, u siezemia uko mia se, mia se tuo, Kezhaseluo mu Vizakituo. Uko ramia die ze, u krü die ze, Kepenuopfü khruprei nu ba di ha, theza kevi haha se vor, u ramia tsükeshü la, kidepuorei, uko pezie, u kikru pezie, tsiu Ukepenuopfü rei sewe. Tsiedo, nieko mia puopuo kecü, vor haki ha, u mia vimia, mia se hako, zelietuo di, vorketha, nieko kepezie süsü pushüya. U zemia kro puo, Khokiwe ra nu, uko peza chü kerkezhüko rei pezie we. Puotei, puoyo puo pie, hake hanu kepekrolie, mu Ukepenuopfü thezielie, idi kepekro ta nyükecü la, vor u ramia rüzhü sedekelie kecü hau nunu, Ukepenuopfü ki, Ukepenuopfü thezie lashüketuo, mu uko kelhou mhatho puo chülie nyü la, uko tsiedo vor Khrista u kelakelieu za nu pete kelushüya. Siro Ukepenuopfü ja ukecü theza kevi se vor di u ramia tsokeshü la kenei se di u donu kene mivimia se vor thakecüko rei kelhou pekreishü we. Ketho die puo rükrashü di keze kecha chülie nyü. Korinthmiako kerieu thuthe 15, khuso 57 mu 58 hau phrüshünyü. Derei u Niepuu Jisu Khrista la, kuokelie kha u tsükeshüu Ukepenuopfü pezie. Süla a kekhrieko, meti tha zolie, rüdita hie, Niepuu mhatho nu sürhei di chü ba zolie. Niepuu la kemezhiekeshüko kemethuo chüta lhocü nie silieketa la. Hau Niepuu die kecha chülietuo. Teiko mu kijü chükeshüu, kemesatho kekhrietho Niepuu Jihova, teisozha kevi, puoma kere hau se vor hieko tsokeshü la n pezie we. Kevi keshürho thejapie hieko ketsü la n pezie. Thie teisozha ha se di hieko bu n thezieliekevi, no japie hieko ketsüko rükra di hieko neiliekevi, teisozha hau la rei n pezie. Niepuu no hie themia khrie ba hurei, hie bu kehuimia chü, hie ramia khrie di, hieko bu mhatho kehoupuo nu shierei, mia mhodzü nu rei zivilie, theza rei kralieyakezha la n pezie, hieko bu hako la n tshesi bakelie chücie. Niepuu n die nu hieko chathashü, tecüketa mhodzü kemekuokecü shierya sidi pu. Kemezhiekecü mhodzü kerüzakecü hieko ki voryakecü no hieko ki pushü. N theja bu hie ramia ki vorkelie chücie. Themia puo kecü kelhou khapie n dzie nu n peleshü ba hurei, kene mivimia, themia se hako khapie n dzie nu n pele kesashü di, kelakelie Nazaret Jisu Khrista za nu, Apuo Jihova n ki a mezhie meloshü we. Amen. Uko siro, sie, uko mhatho chü phikelie, uko la ramia kitsa di nu, u di we ikecü zasi kro puo chüpie uko tsüshünyü. Mu kerieu, uko a nuo a be, u thenumia, council member bu pie kezha seluo chütuo. Kenieu, uko ketho di sa u tuo. u ASA Vice President bu pie menuo se tuo tsüshütuo, mu seu Kethau Kemhalie, KMC Councillor bu pie züza kituo tsüshütuo süla. Kevor ketha pete bu, ca sepia chü vor ba süla, tala mo di, se di la cie, yo se yo ki chashünyü. Süsie, uko thela nu keze mechü ketha mo chülie zo me.